This is not a political thing. And remember, my name is Nyakwawa Matumbi, alongside Harrison Frighton. It's a different thing. Don't misquote me, man. Better get me always right, alright? Check this! Frighton! Anthu aluso ndiwofunikira kwina kulikonse. Ungofira chibiti chokhacho. Koma anthu ena akudyelelapo paluso lanthu ena. That's Matumbi style. Akulemera kuposa eni luso. Sikuteka bwanji? Ona sopano. Akamayenda anthu amangoseka, alibe chilichonse. Oh, yeah. Wolemekezeka bwana wamkulu yemwe muli nafepo mpano, wolemekezeka bwana foma yemwenso mulipo mpano, wolemekezeka a leader of opposition, nduna za boma, akazemba amaiko ena onse omwe muli nafepo mpano, azimayi ndi azibambo, ifetu tikuti zikomo kwambiri chifukwa chakupezeka kwanu. Ndife okondwa, koma eniyo simudziwayi. Mwambo uli pano utu siwandale, ngakhale mwachulukapo andale, moti chikhala choti momwe mmabwera mmati ndisachita za ndalezo pano, ine ntheradi makati Baibulo bwana nkadakubwezani shuwa kwapoti mudadziwa kuti mupitira uku ndi nkhani ya chitukuko, chifukwa chake mwabwera nonse pamodzi chonchi. Ife ngokondwa. Pepanitu bwana mpita ngati mwandikhululukira, nthawi zina sinilankhula bwinoyi bwana. Bwana, cholinga chenicheni cha msonkhano umenewu bwana, nziti cholinga chenicheni chakukumana komwe kuchitika pano ndi mwambo otsegulira wairesi imeneyi ya Radio Thumbi ndi wairesi yakanema iyi ya TV Thumbi. Bwana, cholinga chenicheni cha wairesi ziwiri izi ndikupititsa patsogolo luso lomwe likuponderezedwa kwambiri bwana ndi anthu ena. Amalawi tu bwana ali luso, mwina iniyo simudziwayi bwana. Ndikukuwuzani bwana, ngati nduna makhwakhwa ali mu mtengo wa pulogalamu abwera dzandizonge mphunoyi bwana. Ndikutitu bwana, tikufuna chithandizo chanu bwana. Pepani tu bwana, dzifuwa. Mutithandize, muchitepo kanthu zisanalakwike. We want it that way. Bwana atu ine kuti ndipezeka pano adachita ndisankha kuti ayi, tisankhe onyakwawo ukatilankhulire kwa munthu wamkulu. Bwana, ndidachita mantha bwanji, ndikuti tsono nanga nkakana ati ayimira anthu ani ndani ndiopezekako bwana? Ndiyenu mungochita phe nkuuzeni zomwe anditumazo bwana. Ndiyamba ndi zomwe andituma oyimba bwana. Bwana atu adandaulako basi kuti akumati akajambula nyimbo zawo kuma studio, akapita kuma siku ati ma DJ akumawuza kuti bwero mbali kukayi, ndimafuna ndipatse 10,000 kuti nzikwikira nyimbo zakuzi pa wireless. Ndikuti ah, tsopano iyeyi DJ afuna ndalama kwa iweyo woyimba wakumalawi kuno, akumakondanso kumayika nyimbo za Ekoni, amakumana naye kuti Ekoni kuti nkomwe amampatsira ma 10,000. Akatenga CD cha zomwe amachita bwana, akumawa waulirazi zake kwampenerana CD imodzi uchitudzadza atu tauni yonse bwana. Bwana akamwitana tsopano kuti bwerani kuno, tufuna nawo mutatipatsako makaseti kani ma CD, tufuna zokwanira 4000, zimapezeka kuti zadzadza Malawi yonse bwana. 4000 ma CD ochepa bwana? Nkumuona bwana woyimba koma ochuka pena paliponse Malawi kuno, maito mudziwana ogalu omwe mukuuzani bwana, koma ndalama alibe. Mukuseka bwana, musamasekei bwana. Mutithandize, muchitepo kanthu zisanalakwike. We want it that way. Bwana, ndisowa ndalama yokagulira tcheni chabe kuti mwina mwakanguliratu tcheni kuti mwina kutsogolo kwadzakwanitsa kugula njinga yonse. Ndikutitu bwana, ndiunena zindachitotumidwa, sikuti ndikumpeka mmutu mwanga mutali. Zomwe amafuna iwowo anthu, amafuna kuti munthu oti wachuka, kaya adali wa mpira, kaya adali woyimba, woti wamankona, adzimuona kuti asauka, adzimlankhulana basi malozerana kuti mwaona adala aujeni awo, adala aujeni. Mukuona bwana, ndiye cholinga cha wairesi bwana, tofuna othetsa mavuto amenewo bwana. Ndiye chifukwa chake odanituma kuti chonde mukamakalankhula speech yanuyo nyakwawa mkati nenere, popeza mkamuuzayo ngwamkulu. Nikuti ayi, ine nkachitadi ndiye kubweraku bwana. Mutithandize, muchitepo kanthu zisanalakwike. We want it that way. Bwana, ine nkanakhala kuti bwana ndinoyimba bwana, kukhala utchukitsitsa ngati umwe alili mbenjeremu kapena chibade bwana, a ine ntheradi nulumbira bwana bwezi nuyendera Maybach bwana. Ndiye wairesi yufuna uchita promote, nkhulupira pa Chizungu umatero oyimba umenewa, anthu alusa amenewa bwana. Komanso kuwaphunzitsa bwana Amalawi adzikhala ndi mtima okondokhala mzinthu za original, DVD ya original, CD ya original, kaseti ya original. Asamangotepa ayi bwana, asibwino yabwezera luso pambuyo bwana, luso mmakopiri bwana. Mutithandize muchitepo kanthu zisanalakwike. We want it that way. Bwana, nsanamalize ndali ndi nkhani imodzi. Tsiku lina bwana nuyenda pa Crossroads, ndalandira telefoni, ndamva foni yanga ayiulira ine antere nuona private number. Nanena bwinobwino, "Hello." Numva munthu alankhula mawu bwana akuti, "Ah, kodonya kwawa sindamva kuti inu bwana ndi ankolo wanu, komanso inu mumachokera komweko kuThyolo kwa bwana Thyolo ndi ruling district, inu muchokera komweko, koma zioneka bwana sokuthandizani nchani." Nikuti, "Ah bwana, ine ndakwera ndege ine 16 hours bwana, uchokera ku South Africa mpaka na ku America, ndalama zakadandipatsa nkadakudziwa kunofikoleya ine bwana chipanda ine pano ndiunena pano ndiulambula ku Area 14 kuja, ndifuna ikeko kadzipinda zitatu, foundation ndamaliza kale, pano kakwera kali chanchi unomumu. Ndati simundithandiza bwana, ngaudziru bwana, musamamvere yafuna mdzindida ineyo bwana, olaka kufulashani bwana, msamayimbira adzinkutherani mayunits, ngaudziru. Ah, bwana, bwana, ine nsati ntase pano msonkhanowu, anthu afuna amve mawu anu, mitima ili dyokodyoko. Pomaliza ningotambwe adzi udalitsani bwana, zikomo." Mutithandize muchitepo kanthu zisanalakwike. We want it that way. Like we used to have man like Taketi. Taketi is in right now is in the United Kingdom. We used to have King Law. King Law is in America. Yeah, I'm taking care of the business there. We used to have Late Dr. Lizard. Well, him dead and buried. We used to have man like TG Smooth, Late TG Smooth. Rest in peace, all the brethren them. Used to have Son B. Son B was also a good artist those days. Him also the one who control ragamuffin dancehall business those days. Me have all that because I'm from the old school. But when Matumbi come around, it was something else different. You saw have the man like Teargas, yes, respect all the time because Teargas also did a very, very, very good work putting ragamuffin dancehall business on place like this. We used to have man like Bago Tanks. You don't know, man. Bago. Big up all the time. So me know everything about ragamuffin dancehall and thing in Malawi. So when me I say, me control things. I am from the old school. People know that. Remember, take care of the business. Swim, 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 swim.